Jadi artis di TV kudu casting, mending kita jadi artis di YouTube. Yakin amat video gua ora lucu, bodoh nanan kagak ada yang nonton ge. Yang penting kita tetap berkarya, daripada kita planga-plongo bae. Bodoh nanan gua ora dan tage, yang penting kita sehat-sehat aja. Kang Iceng, Abang Pop, jangan lupa subscribe ya. Aduh, nyari gawean di negeri dewek susah banget. Ada karyawan gaji 5 juta masih dapat bantuan. Nah, gue yang nganggur. Nyari gawean susah banget. Bener ya. Corona rumah mantau gak ya? Dunia emang udah terbulak-balik. Yang benar dibilang gila, yang gila dibilang benar, yang jujur dibilang maling, yang maling dibilang jujur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana bang kerjaan? Udah dapat? Belum kok Neng. Lamaran mah udah ditaruh PT mana baik. Kon susah. Sekarang apa pakai kudu pakai duit. Bingung abang ini. Sabar aja tuh bang. Emang belum milik kali. Udah apa Neng? Perut abang lapar ini. Udah matang nasi. Nah, kon nggak punya duit bang, masak anu doang, masak kapal. Lah kok kapal? Lah iya bang, apa nan kalau kapal mana mbak? Jadi bayem. Saya malu. Bilang aja nyayur bayem pakai segala nebak. Udah sama sendok Neng, lapar ini abang. Ya ada tungguin. Ya. Habis makan perut begak banget. Angger, tidur mulu lu. Apa sih malu? Gue baru geng lenyap. Lu molor mulu bang. Sono tanya ke rumah si Dawe, no ada kerjaan apa ora? Oh, iya ya. Iya udah sono lagi. Gue tanya dulu dah. Iya udah ya. Iya dah. Iya. Abang pergi dulu ya. Iya. Waalaikumsalam. Bang, oh kenapa bang? Buat nongkrong-nongkrong baik, kagak punya duit apa bang? Empok. Iya bang, apa? Orang ngoh, saya ada empok. Masa bening kayak gini kagak dilihat? Iya dah, pesan kopi pok. Kopi apa? Kopi hitam, rada kentalan, susunya pisah ya. Masa iya, susunya apa? Susu coklat apa susu putih? Susu putih. Ya udahlah, tunggu ya. Oke, sip. Udahan dia, anu si abang. Nanya kerjaan sama si Dawai ada hasilnya. Assalamualaikum. Salam. Kenapa bang? Ini Pok, kemarin Pok katanya janji mau bayar hari ini. Tuh duitnya belum kelihatan. Ya udah tuh besok ya. Iya bang. Ya udah, assalamualaikum. Salam. Kopinya. Ora ono susune, Bang. Ente. Gimana, Bang? Mantap kok. Siapa lagi yang bikinnya lah, Bang? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buset, orang bertawaf di sini. Mana aja, Bang, baru nongol. Habis nyari gawean, Pok. Emang kenapa yang kemarin kerjaannya? Lagi op, itu gara-gara Covid apa? Corona lagi. Oh iya. Oh, emang kenapa nyari kerja mulu? Nganggur udah kelamaan. Kasihan kali. Iya, ini saya baru makan. Ya elah. Ini ada abang ini. Cuman dari tadi orang ditanya pisang. Lu datang langsung ditanya. Kan kita mah udah dari tadi ngobrol, Bang. Ini, Bang. Apa? Gawean ada. Bang. Sama gua gikon dari tadi ngebagu. Nah, di sini nih ngopi nih. Nah, ini saya udah gawe-gawe, anu bini saya baru makan, udah habis. Ya. Sekarang zamannya lagi susah. Kon iya atau. Ya udah tuh, Bang ya. Saya pergi dulu dah. Mau kemana? Baru ge dateng kagak ngopi-ngopi pisan. Nyari gawean dulu, Pok. Kasihan ono bini saya. Ya udah, hati-hati ya. Ya, Bang ya. Ya udah. Ya, Mak, ngopi dulu sini. Assalamualaikum. Yuk. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.